berta ke dia domhan neli churolo po ana kisung ang bom nang litung non hulke freedom of the press ta ave hoilo seta nang litung po ana kisung ang bom kam claim bom lo ni ang cepating kai si nang litung claim bom lo la pen nang litung mesen ben si rata tum an rap dun bom lo si nang litung mat churolo non het karjulong neilong nang lelo sarnong A. Rongpi, founder, CEO, editor of Northeast News Focus. Alang li lapen nang litumanda dot hai labang sorni November inkoy rai siar ni pusipu non kedam tang November inkoy rai siar ni alang litum news ka cover dun long rikrihini sar habia Amei lapen hima long ria sar atum Bokolia rokom hadaksi press conference ka pedun la si nang litum press dum dun lo lapen ke alama bang ke non ke bang ji fli arni po rokom non ke bang kalang lo fli arni non December fli arni MLA bidasing ingleng alang li besa ke claim apot MLA pisita besa ke claim yong ta kali lata pornography a film siga selam tu amethang se chepe klang anong alang diga nong juno pu matha the de lo la si ke claim lo pojo tek ser pu si matha lo la bida sing leng ke la si alang li claim lo la si hala so news along nang litung cover dun lo amasila sar nong erong pida cover dun lo news along news ko cover dun seta alang lipan notice kapeli legal notice kapeli non November inquiry ne kya parni 10 crores apoisa 7 days ang bong ni troxiang bong alang li kuti cap apoisa pinanji puja la so lambang ko pia polom magipi la ke court order ta ve thang ta ve la ke defamation case ta nonan ta pipelang ar ko sita apen pi lo sita high court pen kang sai ga ve la posi inside se pusi 10 crores ke hang la ke isi extortion ason je plan to de lo bon pusi ne tum tamatha ako la part de extortion ba la he ke la le ason he no piklo la ta seta press atuma phan alang litu amethang kam se claim no freedom of the press do nang litu India ke itunge democratic country alang nang litunge lam an ke thanang ya lam an ke rat do ma ke thanang po la si alang litunge than lo la ta the press conference pensi kapeli la ke ante alang lipan ke nep ya kam ave adai ke tin ya kam ve sarnong erong pi phan banang litum hanta laga dai ke tin ya kam ave nang litum hanta news pilo te laga bang press conference no si pilo ke ko kubusi pipe de na la laga nang litum kam lo ke pivek nang ji la si ne litum APHRC pen ke la bang so sarnong erong pi phan 10 crores ke hang hasti ke PG po alam bang ke press conference along alam news ki pipe no posi hasti ke PG po bang la ni tum se Crore dun de la pen ni tum ke condemn lo son ke APHRC dun la ke Crore kre la ke no pi ke lam la ke athema democratic country ke la news ki pi reporter ba news atun journalist atun ke la ke isianu jok po ti po democracy ke isianu jok lo la ta po ange isianu jok si ka phalang hoji pu ke la ke det ke do tek te de po crap po la ke la pu bom lo de la sineli tum la bang e si Crore dun de la lo ison ke la pen ke ni tum choning ri lo la ke bida singing leng bang ani ke hang se che pet klang nang det le pc bida singing leng ta ning ki thina la ma la ke ame thang se claim nang det le ngom be hala ke claim ke kar lo so ta chi pu et lo ni tum si claim pu et lo la ke AI pu bom la ke artificial intelligence pen si claim pu kali lo bang hala mirdalin teron pi bodi alang li pu et lo ke ante la ke alang li tum si claim pu la ke
alang li pen bida sing se klem pu pu er gen te lage la sing ni tunga ko pu thu bom la bida sing le